Шупашкар районӗнчи Кӑшавӑш ял тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ Ясна этноэкологи комплексӗ пилӗккунлӑх чӑн-чӑн асамлӑх тӗнчи пулса тӑчӗ. Чӑваш, Мари, Пушкӑрт, Питӗр тӑрӑхӗнче пурӑнакан хастарсене вӑл хӑй ҫунатти айне пуҫтарчӗ. Кунта пӗтӗм чӑваш ҫамрӑксен форумӗ ӗҫлерӗ. Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионӗсенчен килсе ҫитнӗ яшсемпе хӗрсене кунта ӑшшӑн кӗтсе илчӗҫ. Тӑван енӗн авалхи культурипе тарӑнрах паллашма та мӗнпур майсем туса пачӗҫ. Чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркине мӑн асаттесен ламран лама парса пынӑ ӑслайне, ӗненӗвне те пӗлме пултарчӗҫ ҫамрӑксем. Калӑпӑр, ӗлӗкрен ватӑсем ҫанталӑк типӗ тӑнӑ вӑхӑтра киремет йывӑҫҫи патне пуҫтарӑннӑ. Чӳк туса ҫӳлти хӑватсенчен ҫумӑр ыйтнӑ, алшӑлли ҫакса хӑварнӑ. Кун пек ватӑ юман вара экологи комплексӗнче те пур. Анастасия Федорова чӑваш ҫамрӑкӗсен форумне Пушкӑрт тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ. Кунта халиччен курманнине, чылай ҫӗннине пӗлтӗм тет вӑл. Ытларах ӑна ал ӗҫӗ тума килӗшнӗ. Кунта киремет йывӑҫҫине пӗрремӗш тӗрек куртӑм. Унтан та рунӑсем тунисем, чӑваш, чӑн-чӑн чӑваш сурпан тӗррисене куртӑм. Ун пеккисене хальччен курманччӗ-ха. Мӗн, пирӗн урӑхларах тӑваҫҫӗ. Ҫӗнӗ туссем ман кунта. Ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашрӑм. Ҫамрӑксен форумӗ тӗлпулусемпе те пуян пулчӗ. Чӑваш халӑх сӑвӑҫи Юрий Сементер, Александр Блинов чӗлхеҫӗ, Станислав Юхтар ӳкерӳҫӗ те нумай ҫӗннине каласа кӑтартрӗҫ. Яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫ вара курнине-илтнине тимлесех ӑша хыврӗҫ. Уҫланкӑри палан шап-шурӑ ҫурӑлса, эпир сӑмахласа чысламалла. Йӗрки кунсем ҫитсен, каланӑ мар виҫсен, эс таврӑнма пулсаччӗ аякра. Чӑваш тӗрри-эрешӗн илемӗпе хӑйне евӗрлӗхне, вӑл ытти халӑхӑннинчен чылай уйрӑлса тӑнине форума пуҫтарӑннисем тӳрех асӑрхарӗҫ. Кӗске вӑхӑтра хӑйсем те ал ӗҫӗ тума, эрешсене вулама вӗренчӗҫ. Вӗсем ӗнтӗ ҫак хӑйсен асламӑшӗсем тӗрленӗ вӑхӑтсене тен аса илсе чӑнах та питӗ кӑсӑкланса ӗҫлесе кайрӗҫ. Ҫак ӗнтӗ вӗсен ал ӑсталӑхӗ хӑйсен ачисене те тен малашне ҫак тӗрре парса хӑварма кирлӗ пулӗ. Тен, кам та пулин вӗсенчен паллӑ маҫтӑр та пулса тӑрӗ. Куҫ хӑрать те ал тӑвать тенӗ ваттисем. Культура институтӗнче пӗлӳ пухакан Венера Афанасьевна вара пиҫиххи тума килӗшнӗ. Пиҫиххисем нумайӑшӗ пӗрре анчах мар, иккӗ те турӗҫ. Эп халь пӗрремӗшне туса пӗтереп анчах. Пӗрре ларса тума пуҫласан ӗҫне тӳрех пӗтермелле тесе шутлап. Сиплӗ курӑк пуҫтарса чей вӗретни те, серте яшки пӗҫерсе сӑйланни те хаваслӑ форум кунӗсене илемлетрӗ. Чӑвашсен чӑн-чӑн апатне хуран куклине вара тутанса пӑхма ҫеҫ мар, кукӑле ҫупма та, кантрине хитре явма вӗренме те май пулчӗ ҫамрӑксен. Юри килтӗм эп юрлама, ӳлӗм сана килтӗм эп калаҫма. Ӳлӗм сана килтӗм эп калаҫма. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Владимир Корсаков.